viral Nashville Chicken in Town sekarang buka cabang kedua di Tebet, Jakarta Selatan. Lokasinya gampang banget, deket sama stasiun Tebet, jadi kalau mau nongkrong makin gampang. Cuma 35 ribuan udah dapat paket lengkap, nasi, telur, bayam goreng, chicken Nashville dengan pilihan saus plus es teh refill sepuasnya. Porsinya juga gede banget, crispy di luar, juicy di dalam, boneless pula, auto kenyang dan puas. Harganya ramah di kantong, tempatnya adem, cocok buat nongkrong bareng teman atau keluarga. Spesial di grand opening ada promo top spender menangkan 500 ribu buat pembelanja tertinggi di 26 September nanti. Lokasinya ada di DJ Chicken Tebet. Yuk serbu dan cobain langsung Nashville Chicken paling viral di Jakarta.